Na Hulanda mi ta traha komo cultuurcoach, anto mi trabou ta pa hóbennan ta bezig ku kultura, ta bezig ku kreando kosnan positivo. Anto na Hulanda mi a wòrdu nominá pa e zogeheten cultuurprijs, kual ta bo ta wòrdu rekonosé pa bo trabou, pa e efektonan ku e tin den e komunidat di Soest. Anto mi a sali di tres lugá uiteindelijk, pero het feit ku nan a rekonosé mi kaba ta algu hopi bunita. Anto mi tin hopi gana di mi hasi e trabou aki akinan tambe, dus mi ta den gesprek ku Jong Bonaire pa otro aña asina mi por bin hasi sikiera ta projectbasis mi hasi algu great ku e muchanan. E dianan aki mi a bin komprondé kuantu kuantu influensha e e kultura e e ambiente di Boneiru a a kuantu influensha tin riba mi mi muziek. Mi a lanta bijvoorbeeld den mi a bai SGB tempu ku SGB tabata un skol dus ainda mi ta topa e mesun hendenan ke men na Hulanda tambe nos ta topa otro dus nos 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 a lanta sin e e e desishon di persona dus esei tambe bira parti di mi karakter anto esei ta pone ku den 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 músika den mi karera musikal mi ta hopi easy mi por deal ku tur tipo di hende tambe gewoon e kalor dushi kalor e laman mi bai te amo bichi ayera ke men atrobe mi ta sinti mi hopi inspirá dus Boneiru ta un ya pa mi ya Kòrsou lo rabia ku mi tiki apesar ku mi a nase na Kòrsou pero mi a biba mas tantu na Boneiru dus Boneiru mi konosé e e e ya chill wak si gewoon relaxed.